kuthiwa ngokagaba izabathi sondela kwenini ndiyabiza sondela mfana indoda engenagazi kanagazi ubhuta ndimthandi kodwa ndinethemba apha kuDisemba uba uzawubuyisa ndinethemba kunondoda uzawubuyisa apha kuDisemba uzuku-attendide noba umenywanga ndoda ndikuthanda igazi lakho libi kakhulu igazi lakho ndoda ndikuthanda ndikuthanda uba undithanda nama ndikuthanda ukuze ndihambe ndoninciye okanye izici ndihambe ndinciye okanye izici. Alright, amulweni kunjani? Nirayithi impahla? Ya umnyama ngoba umnyama nabasayifuna lala. Guys, mandinibulise manje athi kusifana ngugcaba nowaseqanda kutsolo phambi kwaNotumati emva kwaTsopho makhelwane kaGabisi ngapha komhlongo. Mandibulise wonke umuntu okhoyo English ithi protocol observed, protocol observed. Guys, ndiphanza ndafika manje apha okwenye beno bayandazi ndizokwesithathu bandiphazana apha ndiphanza ndafika mntakamama apha kangentobana bendicinga uba ndizawuvula ngomthandazo qha ndifike ndibukhathazeka ndaqonda uba ndinikela apha koqaphela ngoba eKristu ndamfundisa ukuthandaza uye wayibamba kawenza kakuhle enye into endingayifuniyo ile yobana sithandaze oko kurayithi ukuthandaza but indlela esithandaza ngayo andiyithandi andifuna uthi wrong andifuna uthi right but laa nto soloko oleko sithandaza wathi satana wathi no I think isayithandi ngokusida ngoThixo simyeke lo mfana because ngoku sifile special each and every time sithandaza satana this satana that and indlela enza ngayo izinto ngoku uyandoyikisa but andoyika incam because sine-artists zegospel okanye sibona nalapha i-artists zegospel kwezizawungena since kudala sicula satana kanandawo satana but still out leni sisekhona le so it's high time ngoku sitshintsha esithethe ngoThixo wethu ngosiphume kulo mfana before asenzeke ingxaki into phande yandenza lethi iyi-1 ndihlala kuTsolo ke ne eTsolo ngapha ezantsi so xa ndifika ndisemsebenzini izolo mingena endlini ungena kwam endlini ndilala ndihlala esifletini umrento aba-1 ndihlala efletini ndithi nxa ndilala ndiva kuyaliwa apha kwameza ndifohlula idowo kuyaliwa apha kwameza ndizama ulala ndinyuse ne-TV but inkono kuyafunda apha kwameza ngabe kudala ndiva inokha nxa ndivulayo libhinqa likameza okanye unkosikazi ade ndineproblem umeza ufeyintile kwela cala and I was like hayi mali ndoda bendiyibona ngoku umeza indoda endala ndithethe ngamntwana ona-10 indoda endala and I was like inoba kutheni ndihambe ndiyongena nxa ndifika indibulele ngomqolo ukucabe phantsi ndibuza uba kusekwathini athi lo sisi no umeza ebehlamba utata lona betha ebehlamba njengebehlamba ukhala ifowuni yakhe nxa ileqa usise efowunini afika iringi ithe Capitec and then ayithathe ayi-ansare but angathethi athi uyafowuna uCapitec ifeyine ngelo xesha indoda andiyazi noba sisikweleto okanye kwenzeka ntoni ifeyine ngelo xesha sayibaletha esibhedlele nxa sifika esibhedlele kodwa intliziyo ibethe luma kuthi intliziyo ibethe kancinci but uzawuba rayithi ndizama ulo Capitec bethuna bangasifowuneli ebusuku sinengxaki thina sinengxaki ezininzi kakhulu guys njengoba besetshiwo andizoba mntu ixesha lincinci kakhulu but ndifuna ukuphosa amazwi mani enkuthazo isephithi that andimboni usodolophu esiphinda ndimbona usodolophu but bazamxelela abakhoyo usodolophu uthethile apha waphosa amazwi wenza umzekelo nge-eagle if I'm not mistaken yes it was an eagle besitsho ke 7 or 6 things that you can learn from an eagle wazivala before mna ndehle ndifuna uthetha ngexhalanga ngathiwa yi-vulture i-vulture kaloku sibuza kuma ndiyazifele ndiyatitsha kaloku phuma kum okay ndifuna uthetha ngevulture ivulture le nto kuthiwa yi-Rappel's vulture ivulture zohlukene mos there is a bird called Rappel's vulture yona ntaka ibhabha kakhulu kwegqitha zonke iintaka emhlabeni as much as ingekho nkulu enkulu yile kuthiwa yinciniba that is ostrich one of the reasons senze umzekelo ngevulture it is because yona ntaka ibhabha kakhulu and nxa uyibona at a distance uyibona into encinci kakhulu because ikude it can fly at an altitude of 37,000 feet. That is 11,300
meters 11.3 kilometers bakude kakhulu uya-understand and ke ngencinci ungacinga into encinci ngenamsebenzi until yehle ibehlale phantsi uyibona ye enkulu nentazana inkulu nje lento akenqabile apha eSouth Africa I think ifumane kwi-provinces ezimbalwa so ndizama ukuthi kumntu osetsomo okanye osemqandulo okanye kwitsolo oyibona at a distance le event yenziwe apha uyibona incinci kakhulu because he or she is not around but thina bantu balapha siyayibona it's a huge event, it's growing because olekuba ndisiza apha ingathi ndiyaqala uzapha ndiba excited kakhulu once ukuthi uzoba ukuthi ZK ndiba excited engathi ndiyaqala uzapha so what I'm trying to say is that le nto niyenzayo DZK niyibona ingathi incinci iyalenza utshintsho emphakathini abantwana bababhizi with something positive bangahlali esitratweni benza into eziphambeleyo ezosiqala phinde kuqalekiswa amapolisa lawa phinde iphube le nto iyemapoliseni balimaza abazali so le nto niyenzayo ningayeki uqokelelo lulutsha nenkciyo bethu namambulelo nenkciyo ndinomdla kakhulu kwenkciyo ndiyafuna ungena ndibulela nenkciyo so le nto niyenzayo intle kakhulu I love you all bethu nana nkciyos ndiyos I'm joining you next year. So guys, mandibulele kakhulu andifuna ukuphumza but it's nice to be here kumnandi balapha I thank you. Web